Khowai Hangkor Posim Toksaya ADC Village by Khobjak Naila Kamini Bukhuk Nirbarani de Burma Bishigni Romoi Sakhabia Thongoro Klaijak Waire Wai Sakhabnogo Thangai Doctor Phunugibu Mungsa report manliya Paithago thyroid bemar hnoi sajakma bai bithi rohorjagai chawaibo hamna siliya tai bose barisho hnoi koktuma thumnai rokno ringai koktuma thumnai rokni buskango sawi khnarikha nogni je tongkorui phalui sak naijakmani paithago khe yak chugya busaibo nukhungo korija randijak busa khoroksa bai tongjamani busa khoroksa class 9 no rongsrungai tongjamani buma sakhamya bisingni romai kalaimani bai bumano naikolna bagai tabuk mapuri liya hanoi sawai khnarijaka tongmungno kebo borokno khairogoi subana musungoi tongkha hangkhe kisa misa khe phano yak phologoi yak bai yak khabai kha mandugoi kisa misa suba surjadi nei hasteni kha ganang maya ganang lukorokno koijakha pi neng tam bagai tini je kok tuma thuna ram ring na Anh phải thì hành người ăn ham lắm xong rồi lúc rồi sao sao nó có người ăn cái này mình không bo ba haini ni sore haimon da sa bosro balo khona bo anh để cho sao mình đâu doctor ro nang na chakha đã có này chắc là tam ro khini sa doctor na chu phru ga đã có là nó cũng chỉ là sai sự đó thay đổi chính chính chỉ sao te kunu sa da gai no no bithi saman pore bithi ro ko boro gre ro ka Jadi how much is the house bari boro je sehmani bai no bithi paisa mani apte baro ta boro boro na thangi na chakha aku telah menaja aku ya menaja gai tabo je no no je nin mo sa khaimong to mani bagai nang te prahasne jot to lokro khagna ma nang tam kok sanai Ano khagna maya gna ro ke jaso ba su changa utang na je mani ba je na mo chung wa ni bu sai go ko roi ani bu sa ma sa ang thui thang kai ani bu sa sa bai tong nai sam ji khai ja wa nini busai thimele busrok balok khana ani bu sai thi mani an jere choi bo soro thi mani da an jere tere bo sorong gang kai gai nini nukhung ro khata bok sabo sa lo tong ang aba ko so ko ne iko sala jan jere ba ti ro bo ko nin chere batter bo ja tong jotna ya ka ki ja tong bo phali na ja kha an jere ma po li ya school busuk jora porikhe nin chere class 9 na school ma thang li ta class 9 jora poro yakari mari khata na iko school bond hong kai পরীক্ষা হচ্ছে থাঙ্গি রইছে পরে মা পড়িয়া কোনো বলে no no agi rogo je nu kamini member chen ka ke bo no no phai rogo so suba kha ano kamini member chairman do suba ya iko orani na gotam ko ana gurang ko chanda ro khai ano rang ro bi khao ba yang da ka na ja kha ya te ka ba nga doctor nang mane doctor ka hambai na jona bagai lokorong choba santa বাইরে রোগ দিয়ে থাঙ্গি না yang tungata nang bo bohe na sa kha mane kaham gane to na musung hai da ba ang khute phena phena ang yakulai jongwa buku rok tai tai khochi ro ani mo buku rok do na tai tai tung yak rok do tai tai khe du khlai yo nini nung ni ration card ka apl da bpl na gai pi son mo para ngai tam para mu champa hawa nale bari champa naile bari na bo panchayat bai khobja chimi po chunto cheya panchachi pi ni mung ke an bu ni barani